Assalamualaikum, selamat datang kembali di channel aku, Resa Vivin. Di video kali ini aku mau buat minuman herbal untuk membantu meredakan batuk. Yang bahan dan cara buatnya mudah banget. Bagi yang belum subscribe channel saya, silahkan like, komen, dan subscribe channel saya. Hidupkan juga loncengnya. Ini bahan-bahan yang kita butuhkan. Sebelumnya jahe dan kencur kita cuci bersih ya, lalu kita kupas. Kupas semua jahe dan kencurnya. Setelah terkupas semua, lalu kita cuci bersih lagi. Setelah kita cuci, untuk jahe sebagian kita geprek. Sisanya kita iris tipis-tipis. Kencur juga sebagian kita geprek dan sebagian lagi kita iris tipis-tipis. Lakukan hal yang sama dengan serai. Satu ruas kita geprek dan satu ruasnya lagi cukup kita potong tipis-tipis. Buat teman-teman yang mungkin lagi mengalami batuk, saya sarankan dibantu dengan obat yang sering kita minum atau yang biasa minum herbal, bisa dibantu dengan asam jeruk nipis perasannya ya, ditambah garam. Lalu gula merah kita potong tipis-tipis ya, kita iris tipis-tipis sesuai selera aja, tidak usah terlalu banyak. Setelah semua bahan kita iris tipis-tipis atau kita geprek ya, lalu kita masukkan ke dalam gelas. Terakhir kita siram dengan air panas atau kita seduh dengan air panas. Di sini juga teman bisa merebusnya ya. Lalu kita masukkan gula merahnya dan sejumput garam. Kita aduk sampai gula merah dan garamnya larut. Setelah larut bisa kita biarkan ya 5-15 menit. Nah, ini setelah dibiarkan sudah bisa kita minum. Seperti ini aja bisa. Bisa juga kita saring terlebih dahulu sebelum minumnya. Oke, sampai jumpa pada video berikutnya. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.